Tahu nggak sih kamu, Gus? Kelelawar vampir mempunyai gigi yang sangat tajam dan air liur untuk mengurangi rasa sakit sehingga memungkinkan mereka menghisap darah lebih lama. Panda adalah hewan herbivora yang menghabiskan sebagian besar hidup mereka dengan memakan bambu. Ikan koi sering digunakan dalam seni dan simbolisme di kebudayaan Jepang. Hiu adalah salah satu hewan yang tidak pernah tidur semasa hidupnya. Kumbang Hercules yang beratnya hanya 100 gram bisa mengangkat beban hingga 8 kilogram. Beruang kutub dewasa hanya makan kulit dan lemak mangsanya dan akan meninggalkan daging untuk anak-anaknya.